O, a'hneiv zorqv yie mbuo mienh muoz oc. Ih hnoi aengx daaih caux yie hoqc taux gorngv mbuo zorc baengc nyei jauv oc. Yiem Ging-Sou gorngv taux mbuo zorc baengc nyei jauv. Yie hnamv jienv hietv jienv Ging-Sou naaiv mv baac dongh ih zanc nyei nor ga'naaiv naaiv ninh buangv mingh zoux gong mv daaih oc. Yaac camv cong-mengh ninh zoux gong mv daaih nor ga'naaiv ninh zoux mv duqv. Tov zuiz camv nyei, yie longc naaiv, longc norm phone naaiv daaih koi Ging-Sou ninh gauh siepv deix. Yaac Ging-Sou yaac maaih nyei mv baac yie longc naaiv koi hnamv daaih meih mbuo caux jienv yie hoqc Ging-Sou oc. Ging-Sou gorngv taux zorc baengc nyei jauv. Mbuo hnangv haaix nor zorc baengc? Ndau wuov Yesu hnangv haaix nor tengx mbuo zorc baengc? Liuz aeqv, maaih deix mienh muoz meih mbuo naaic taux gorngv mbuo daux gaux weic haaix diuc mbuo nyei baengc maiv longx. Liuz ih hnoi yie mbenc norm hoc-dauh gorngv taux longc sienx fim daux gaux zorc baengc. Yiem naaiv Ging-Sou se maiv zeiz yie ganh gorngv oc. Naaiv Ging-Sou gorngv daaih. Mbuo a'hneiv haic duqv buangh mbuo ziex dauh yietc zungv mienh muoz yiem naaiv. Meih mbuo mangc nyei Facebook fai mangc nyei YouTube wuov, liuz ih zanc meih mbuo caux jienv yie hoqc. Ih hnoi yie mbenc daaih nyei qorng naaiv gorngv taux longc sienx fim zorc baengc nyei jauv se maaih nduoh kang, se aengx yietc zungv se nduoh kang se yiem Ging-Sou, nduoh norm dorngx nyei Ging-Sou duqv gorngv taux mbuo nyei sienx fim nyei jauv duqv baengc longx. Liuz aeqv, yie dorh zinh ndaangc ndau wuov Yesu njiec taux baamh gen nyei ziangh hoc, ninh daux gaux tengx mienh, bun naaiv deix mienh nyei baengc longx se weic haaix diuc? Weic Yesu maaih hatc maaz, Yesu maaih qaqv, fai ndau wuov, wuov deix mienh nyei sienx fim. Liuz mbuo ih hnoi mbuo oix daaih mangc nyei se hnangv nor. Da'yietv kang mbuo duqv daaih caux jienv yie koi naaiv Ging-Sou yiem naaiv Ging-Sou yiem naaiv ndau wuov, meih mbuo koi mbuo nyei Ging-Sou yiem Matv^taai Sou da'7 zaang da'7 yiemc mingh taux da'8 yiemc. Yie naaiv koi naaiv nor yie mv maaih wuov ninh nyei sou-pin hiuv duqv. Ninh nyei sou-pin yie maiv nangc jangx, liuz yie mv gorngv sou-pin. Meih mbuo caux yie doqc mangc gaax naaiv kang Ging-Sou ninh se hnangv haaix nor. Da'yietv kang mbuo gorngv taux mbuo oix longc nyei haaix nyungc ga'naaiv naaic, mbuo za'gengh longc hnyouv nyei tov, longc hnyouv nyei lorz, aeqv, ninh cingx daaih haih duqv daaih buatc, ninh cingx daaih haih duqv. Liuz aeqv, mbuo qiemx zuqc zorc baengc nyei jauv hnangv mienh muoz naaic daaih wuov nor. Zorc baengc nyei jauv maaih deix mbuo gorngv, Aav, nziex yie mbuo nyei zuiz. Maaih deix yaac gorngv, Aav, nziex yie mbuo ganh nyei sienx fim daux gaux nyei waac mingh mv taux Tin-Hungh wuov. Maaih deix yaac gorngv, Aav, nziex yie mbuo naaiv mv zeiz fin-saeng, aeqv, daux gaux baengc cingx daaih maiv longx. Hnangv Yaagorpc Sou gorngv nor, oix zuqc mingh lorz jiu-baang nyei mienh gox daaih daux gaux, zorqv youh nzatv jienv cingx daaih daux gaux liuz baengc cingx daaih longx fai hnangv haaix nor naaic. Maaih mienh muoz camv dauh nyei gorngv taux meih mbuo nyei nqorngv-famv hnamv hnangv yie, fih ndaangc yie coqv hoqc jiez gorn wuov nor yie hnamv wuov nor. Liuz ih hnoi yie oix daaih dorh deix Ging-Sou daaih tengx meih mbuo jaiv nqoi deix jauv. Liuz bun mbuo maiv zuqc gorngv laaic weic naaiv fai weic wuov. Liuz mbuo mangc buatc nor, yiem naaiv kang Ging-Sou ninh gorngv hnangv nor, Matv^taai Sou da'7 zaang da'7 yiemc mingh taux da'8 yiemc nyei jauv njaaux taux mbuo jiez gorn Yesu oix tengx naaiv deix mienh daux gaux nyei zorc baengc nyei ziangh hoc. Hitv dangh mingh taux wuov da'8 zaang wuov ninh jiez gorn tengx mienh zorc baengc aqv. Liuz buangh zuqc Yesu nyei ziangh hoc, norm ziangh hoc naaiv ninh maaih mengh maaih hoc haic nyei ziangh hoc, baamh mienh buatc ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic, ninh jiez gorn zoux gong, mienh buatc ninh zoux gong naaic za'gengh tengx mienh zorc baengc tengx ziex nyungc nyei ga'nyei nyei. Liuz ninh mbuo a'hneiv nyei gan jienv Yesu mingh, aeqv, dangh ninh mbuo duqv zorc baengc camv nyei longx. Aeqv, mbuo daaih mangc gaax ninh mbuo weic haaix diuc ninh mbuo nyei baengc duqv longx. Ih hnoi mbuo daaih mangc naaiv kang naaiv yiemc Ging-Sou naaiv da'7, Matv^taai Sou da'7 zaang da'7 yiemc mingh naaiv ninh gorngv, oix zuqc tov, oix zuqc tov ziouc duqv, oix zuqc lorz ziouc buatc, oix zuqc ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Weic zuqc haaix dauh tov ziouc duqv, haaix dauh lorz ziouc buatc, Haaix dauh ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Liuz naaiv nyei eix leiz se mbuox taux mbuo, Yesu njaaux taux mbuo, haaix nyungc mbuo oix longc naaic mbuo za'gengh oix zuqc tov. Haaix nyungc mbuo oix lorz naaic mbuo za'gengh oix zuqc lorz taux buatc. Haaix nyungc mbuo mingh taux ninh gorngv nyei eix leiz se mbuo oix zuqc mingh tov. Hnangv yietc biauv mienh fai ninh maaih nyei nyungc ga'naaiv nyungc zeiv, mbuo oix longc ninh nyei ga'naaiv nor, mbuo mingh taux mbuo oix zuqc tov ninh, liuz ninh cingx daaih haih bun mbuo. Liuz da'nyeic, mbuo haaix nyungc ga'naaiv mbuo oix longc nyei wuov nyungc ga'naaiv naaic mbuo oix zuqc lorz, ninh cingx daaih haih duqv buatc. Liuz da'faam, ninh gorngv taux mbuo mingh taux biauv-ziouv wuov, se gorngv mbuo mv ngaengv gaengh, mbuo mv nduov mv ngaengv gaengh nor, biauv-ziouv ninh mv hiuv duqv mbuo gorngv maaih mienh yiem ga'nyiec, meih mingh taux wuov souv jienv wuov, mv ko lo nor, hnamv daaih biauv-ziouv ninh mv hiuv duqv meih yiem naaic. Liuz meih oix zuqc ngaengv gaengh, ninh cingx hiuv duqv gorngv naaic maaih mienh daaih, ninh cingx daaih koi gaengh nyei eix leiz se dongh naaiv. Yesu njaaux buo nyungc jauv mbuo. Da'yietv nyungc mbuo oix zuqc tov, mbuo qiemx zuqc longc nyungc naaic mbuo zuqc tov, mbuo cingx daaih haih duqv. Liuz da'nyeic nyungc mbuo oix longc nor mbuo oix zuqc lorz, ninh cingx daaih duqv buatc. Da'faam nyungc ninh heuc mbuo oix zuqc ngaengv, se maaih ngaengv longc qaqv nyei. Mbuo hnangv se gorngv beiv taux Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo oix longc Tin-Hungh, longc Yesu zorc mbuo nyei baengc nor, mbuo oix zuqc za'gengh longc hnyouv nyei daux gaux, longc hnyouv nyei lorz ninh, ninh cingx daaih haih duqv, ninh cingx daaih haih buatc oc. Naaiv da'yietv nyungc mbuo ih hnoi mbuo hoqc taux nyei da'yietv naaiv oc. Yiem naaiv oc, yiem fiev jienv naaiv. Liuz da'yietv nyungc mbuo oix zuqc tov taux duqv. Da'nyeic nyungc mbuo tov nyei liuz, mbuo tov liuz naaic, yiem wuov nzamc, Saauv Mienh Sou oc, Saauv Mienh Sou 23 zaang, nduov, 19 yiemc. Saauv Mienh 23 zaang 19 yiemc. Naaiv se loz-ngaengc buv nyei Ging-Sou. Ninh maaih yietc norm eix leiz. Hnangv se gorngv mbuo tov liuz naaic, mbuo maaih deix mienh naaic mbuo tov liuz, mbuo nyei mbuo tov liuz haaix nyungc ga'naaiv naaic mbuo mv duqv, mv baac mbuo mv maaih noic. Mbuo haiz mv duqv, mbuo ziouc la'ngopv fai naaiv yie oix dorh mv yiemc Ging-Sou daaih mbuox mbuo. Da'nyeic nyungc naaiv se Tin-Hungh laengz liuz, ninh oix zoux taux ziangx bun mbuo. Naaiv yiem naaiv wuov Nzamc Leiz-Latc Sou 23 zaang 19 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Tin-Hungh maiv zeiz mienh, ninh maiv gorngv-baeqc, ninh yaac maiv zeiz baamh mienh, ziouc maiv zuqc goiv za'eix. Gorngv liuz nyei waac ninh maiv zeiz oix ei jienv zoux fai? Ninh laengz nyei waac ninh maiv zeiz oix zoux ziangx. Naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh laengz nyei waac. Tin-Hungh laengz liuz ninh oix zoux taux ziangx. Se gorngv meih daux gaux liuz Tin-Hungh haiz mi'aqv, Tin-Hungh oix dau meih nyei daux gaux waac. Tin-Hungh maiv zeiz ninh la'kuqv, mv baac ninh oix zuov jienv mbuo. Ninh oix mbuoqc mbuo zuov jienv. Maaih deix naaic mbuo daux gaux liuz mbuo haiz mv duqv nor, mbuo haiz lauh nor, mbuo ziouc namx hnyouv daaih daaux nqaang. Maaih deix ngopv Tin-Hungh, maaih deix yaac maiv sienx gorngv Tin-Hungh haih tengx duqv mbuo nyei baengc la'haaix oc. Da'faam nyungc, ih hnoi mbuo oix daaih hoqc taux nyei se yiem wuov Hipv^lu Sou, Hipv^lu Sou 11 zaang da'yietv yiemc. Da'faam nyungc, mbuo daaih caux jienv yie hoqc taux Ging-Sou nyei jauv se yiem wuov Hipv^lu Sou da'faam zaang, 11 zaang, Hipv^lu 11 zaang da'yietv yiemc nyei eix leiz. Dongh mbuo tov naaic deix Tin-Hungh laengz deix waac liuz aeqv, mbuo hnangv haaix nor maaih yietc norm hnyouv, mbuo sienx nyei fai mv sienx? Ih hnoi yie dorh mbuo daaih mangc mv yiemc Ging-Sou oc. Liuz naaiv mbuo daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo zorc baengc, fai tov haaix nyungc ga'naaiv, mbuo oix longc nyei ga'naaiv, mbuo tov liuz, mbuo sienx ninh za'gengh maaih nyei, za'gengh duqv nyei nor, mbuo haih duqv oc. Yiem naaiv Hipv^lu Sou ninh njaaux mbuo hnangv nor gorngv. Da'yietv yiemc naaiv mbuo buatc taux sienx fim se sienx dingc mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei za'gengh oix duqv, yaac sienx dingc mbuo mangc maiv buatc nyei za'gengh maaih. Loz-hnoi mienh weic maaih sienx fim, Tin-Hungh a'hneiv ninh mbuo. Naaiv mbuo buatc taux da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc hnangv nor gorngv mbuox mbuo oc. Da'yietv yiemc naaiv ninh gorngv mbuox mbuo, mbuo sienx fim naaic mbuo za'gengh oix zuqc sienx dingc. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh haih zorc duqv mbuo nyei baengc, Yesu haih zorc duqv mbuo nyei baengc nor, mbuo za'gengh oix zuqc sienx dingc gorngv ninh za'gengh duqv nyei, ninh za'gengh haih tengx mbuo nyei. Liuz se gorngv mbuo mv sienx naaic, hnamv daaih mbuo nyei, yie gorngv yietc nyungc, nyungc zeiv nyei jauv oc, nyungc zeiv nyei jauv. Liuz maaih yietc nyungc ga'naaiv yiem go nyei mbuo mv gaengh buatc jiex, mv baac haiz jiex nyei, haiz jiex nyei, haiz maaih mienh gorngv nyei, mv baac meih hiuv duqv gorngv naaic za'gengh maaih nyei, mv baac meih mv sienx dingc gorngv naaic za'gengh zien. Liuz meih oix mingh taux wuov mangc liuz, meih cingx daaih, meih nyei m'zing buatc liuz, meih cingx daaih sienx. Hnangv nor naaic meih haih duqv nyei fai? Meih yiem jienv naaiv hnangv, meih mv mingh lorz, meih mv mingh taux wuov, meih haih duqv nyei fai? Meih sienx dingc gorngv meih mingh taux wuov haih maaih nyei fai mv haih? Mv baac meih nyei sienx naaic, meih mv sienx dingc mingh taux wuov haih maaih, liuz meih yaac mv mingh lorz. Naaiv yie gorngv nyei se eix leiz se hnangv nor. Mbuo sienx fim nyei jauv, mbuo za'gengh oix zuqc sienx dingc. Mbuo sienx dingc wuov nyungc ga'naaiv mbuo oix duqv nyei naaic za'gengh duqv, liuz mbuo cingx daaih haih duqv. Tin-Hungh mangc mbuo nyei sienx fim, mienh muoz oc. Tin-Hungh mangc mbuo nyei sienx fim, Tin-Hungh maiv zeiz mangc meih zoux nyei sic, fai mangc meih wuov hmien, hmien beih, hmien ga'nyiec hmien naaic, meih zoux hnangv gorngv gengh oix longc nyei, mv baac meih nyei hnyouv gu'nyuoz naaic mv sienx dingc gorngv haih duqv nyei fai mv duqv naaic, Tin-Hungh maiv haih bun mbuo oc. Hnangv nyungc zeiv taux mbuo nyei mienh, mbuo baamh mienh caux baamh mienh naaic, wuov nyungc ga'naaiv maaih yietc dauh gorx-youz ninh maaih nyei, mv baac meih tov nyei naaic, meih za'gengh longc hnyouv nyei tov, meih za'gengh sienx dingc ninh haih bun meih nyei. Meih gorngv, yie za'gengh tov, yie za'gengh oix longc. Meih gorngv dingc, meih za'gengh longc, wuov nyungc ga'naaiv ninh cingx daaih haih bun meih. Se gorngv meih gorngv, aa, maaih nyei nor meih bun deix yie maah, ninh bun nyei fai? Meih hnangv nor gorngv liuz mingh mi'aqv, ninh mv haih bun meih oc. Mbuo sienx dingc ninh za'gengh oix longc wuov nyungc ga'naaiv nyei. Dongh wuov bun wuov dauh ninh yaac sienx dingc mbuo za'gengh, ninh buatc mbuo za'gengh oix longc nyei. Liuz aeqv, dongh wuov mbuo oix longc nyei mienh za'gengh yaac sienx dingc gorngv ninh bun mbuo, mbuo yaac za'gengh sienx dingc gorngv yie oix longc nyei. Liuz aeqv, mbuo cingx daaih haih duqv. Ih hnoi mbuo mangc nyei sienx fim nyei jauv, daaih buo kang buo nyungc jiex daaih aqv oc. Da'yietv nyungc se mbuo oix zuqc tov, oix zuqc lorz, oix zuqc ngaengv gaengh, cingx daaih haih duqv. Tov se mbuo oix zuqc za'gengh longc hnyouv nyei daux gaux tov Tin-Hungh, za'gengh longc zengc hnyouv lorz Tin-Hungh tengx mbuo, za'gengh ngaengv taux Tin-Hungh koi gaengh bun mbuo, Tin-Hungh nqoi hnyouv bun mbuo. Liuz da'nyeic nyungc mbuo sienx gorngv Tin-Hungh daau mbuo nyei daux gaux waac mi'aqv. Mv baac mbuo nyei buonc mbuo mv gaengh duqv, mv baac mbuo sienx gorngv Tin-Hungh oix bun mbuo nyei. Liuz da'faam nyungc mbuo nyei sienx fim, mbuo oix zuqc sienx Tin-Hungh za'gengh bun mbuo oc. Za'gengh maaih nyei, za'gengh maaih Tin-Hungh, za'gengh maaih Yesu, za'gengh nduov haih tengx duqv meih, liuz mbuo cingx daaih haih duqv. Liuz da'faam da'feix nyungc, mbuo daaih da'feix kang mbuo daaih mangc taux mv nzunc hnoi baengc nyei jauv, Yesu nyei ziangh hoc, Yesu nyei nyungc zeiv, yiem nyei nyungc nyei ziangh hoc nyei nyungc zeiv ninh tengx zorc baengc nyei jauv. Yiem naaiv Matv^taai Sou da'betv zaang jiez gorn Yesu zorc dauh nzunc baengc. Yiem naaiv Matv^taai gorngv nyei dauh kang oc. Matv^taai gorngv nyei dauh kang ninh zorc baengc nyei jauv yiem naaiv Matv^taai Sou oc. Matv^taai Sou da'betv zaang, da'betv zaang da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc naaiv dauh se benx yietc dauh gomh huv baengc nyei mienh. Yesu jiez gorn zorc, Yesu nduov jiez gorn zorc baengc naaiv oc, zorc mv dauh gomh huv, gomh huv baengc naaic mbuo hiuv duqv gorngv ninh za'gengh, wuov jaax lungh ndiev wuov ninh mbuo benx daaih nor za'gengh mv haih noic mv duqv longx. Maaih nzutc baav naaic ninh mbuo maaih nduov Tin-Hungh bun nyungc baav za'eix ninh mbuo mingh wuov, maaih mienh haih zorc duqv mv baac maaih nzutc baav naaic mv haih zorc mv duqv oc. Liuz mv nzunc hnoi Yesu daaih taux nor, mv dauh gomh huv baengc nyei mienh naaiv mbuo muangx gaax ninh haiz hnangv nor. Mbuo muangx gaax naaiv Ging-Sou oc, yie doqc naaiv Ging-Sou mbuo muangx gaax. Ninh gorngv Yesu yiem mbong njiec daaih wuov zanc, Yesu jiez gorn faaux mbong mingh zunh doz, ninh njiec taux mungv nyei ziangh hoc fai oc, ninh gorngv njiec daaih nyei ziangh hoc, maaih mienh camv nyei gan jienv ninh mingh. Da'nyeic, maaih laanh mienh butv gomh huv baengc daaih gueic njiec Yesu nyei nza'hmien. Ninh gorngv, Domh Gorx aah! Se gorngv meih oix nor, meih haih zorc longx yie nyei baengc. Da'faam, Yesu sung buoz maan jienv ninh, maan jienv wuov dauh, wuov laanh baeqc, wuov laanh mienh yaac gorngv, Yie oix zorc meih nyei. Meih longx daaih maah! Wuov laanh mienh nyei baengc ziouc liemh zeih longx mi'aqv. Mbuo buatc taux naaiv, mv kang naaiv mbuo gorngv taux haaix nyungc? Mbuo buatc taux ninh mbuo nyei mv dauh mienh naaiv, ninh nduov wuov Yesu za'gengh ziouc zuqc wuov, ninh mv gorngv oix baengc longx, ninh mv gorngv oix haaix nyungc nyei, Yesu tengx ninh zorc longx fai? Mbuo mangc taux naaiv se maiv zeiz orqc. Ninh sienx Yesu zorc duqv ninh nyei baengc longx. Sienx Yesu oix, mv zeiz gomh huv baengc naaic haaix dauh yaac gamh nziev haic. Dongh naaic ninh nyei sin naaiv nduov wuov ndopv njunc nzengc orqc. Liuz ninh mbuo yietv buatc naaic zinh ndaangc norm ziangh hoc naaic haaix ninh mbuo gorngv ninh nyei, naaic benx ninh nyungc gomh huv baengc nyei mienh naaic, yiem go nyei, ninh mbuo oix zuqc gorngv heuc jienv mingh. Wuov jaax lungh ndiev ninh mbuo mv maaih ndie zorc naaic, ninh mbuo heuc jienv mingh. Ninh mbuo maiv cing-nzengc, maiv cing-nzengc. Ninh mbuo benx gorngv naaic nyungc baengc naaic se mv cing-nzengc. Ninh mbuo funx gorngv naaic la'hlopv haic, maiv haaix dauh gaamv nitv hlen. Liuz ninh gorngv maiv cing-nzengc, mv cing-nzengc. Mv baac ninh gorngv, ninh hnamv daaih Yesu ninh haiz Yesu gorngv, mienh gorngv Yesu nyei jauv-louc, Yesu zorc duqv longx nyei. Liuz ninh za'gengh longc nzengc ninh nyei haaix nyungc? Sienx fim oc. Sienx fim, mbuo buatc taux sienx fim gueic njiec tov Yesu, se gorngv meih oix, ninh maiv dingc hnyouv gorngv Yesu oix ninh zorc longx nyei, mv baac ninh hiuv duqv gorngv Yesu, ninh sienx dingc Yesu haih oix zorc nyei. Ninh baac hnangv jangx ninh gorngv deix benx nduov tuix zingh nyei waac fai orqc. Ninh gorngv, se gorngv, domh gorx aah, se gorngv meih oix nor, meih tengx yie zorc longx. Mv baac Yesu mangc buatc hnangv nor, ninh nyei sienx fim, Yesu tengx ninh, buatc ninh za'gengh oix, buatc ninh za'gengh oix longx. Liuz Yesu gorngv, oix nyei lorqc, yie tengx meih zorc longx. Hnangv nor ninh nyei baengc ziouc duqv longx. Weic haaix diuc? Weic sienx fim oc, weic ninh nyei sienx, ninh sienx hnangv. Maiv zeiz gorngv weic ninh oix duqv hnangv, ninh mv sienx, mv baac ninh oix sienx, ninh sienx ninh yaac oix duqv longx. Liuz Yesu tengx ninh zorc longx yiem naaic. Da'feix, naaiv kang mbuo aengx mingh mangc da'faam norm nyungc zeiv. Da'faam kang yiem wuov fih hnangv nyei Matv^taai Sou da'5 zaang, da'8 zaang da'5 yiemc mingh taux da'9 yiemc. Daaih dongh yiem jienv naaiv oc. Naaiv dauh se benx yietc dauh baeng-bieiv. Baeng-bieiv yiem wuov jaax lungh ndiev nyei ziangh hoc, mv dauh baeng-bieiv naaiv, Yesu yaac fih hnangv nyei, mv dauh baeng-bieiv nyei sienx fim naaiv mbuo mbuoqc horngh haic nyei sienx fim oc. Naaiv ninh yaac benx yietc dauh sienx fim nyei longx haic daaih tengx bun mbuo zuotc oc. Liuz da'5 naaiv yiemc naaiv ninh gorngv hnangv nor, Yesu bieqc taux Kaa^be^naa^om Mungv. Kaa^be^naa^om Mungv se yiem Yiutai Mienh nyei deic-bung oc. Kaa^be^naa^om Mungv naaiv norm mungv naaiv se benx zinh ndaangc Yesu yiem naaiv norm mungv oc. Liuz ninh bieqc taux naaic nyei ziangh hoc, liuz maaih dauh Lomaa baeng-bieiv daaih lorz ninh, tov ninh tengx. Da'luoqc, baeng-bieiv gorngv, Domh Gorx aah! Yie nyei bou butv baengc mbai, bueix wuov biauv, diev duqv kouv haic. Da'cietv, Yesu gorngv, Oix zuqc mingh lorz ninh, oix zuqc mingh zorc ninh longx. Baeng-bieiv gorngv, Domh Gorx aah! Ganh maiv zuqc mingh aqv. Yie maiv puix zipv meih yie nyei biauv, zipv meih bieqc yie nyei biauv. Kungx gorngv, meih kungx gorngv cuotv hnangv, yie nyei bou ziouc longx aqv. Da'juov, yie ganh yaac yiem domh baeng nyei bieiv nyei buoz-ndiev yaac maaih baeng camv yiem yie nyei ga'hlen maengx, ga'ndiev maengx. Yie heuc naaiv dauh mingh, ninh ziouc mingh. Heuc wuov dauh daaih, ninh ziouc daaih. Heuc yie nyei nouh zoux naaiv, ninh ziouc zoux wuov. Naaiv mbuo buatc taux hnangv haaix nor? Mv dauh baeng-bieiv nyei sienx fim naaiv za'gengh sienx, ninh za'gengh sienx Yesu tengx ninh zorc duqv baengc. Sienx hnangv, ninh mv zuqc mingh, ninh hiuv duqv gorngv mv zuqc mingh lorqc, domh gorx. Da'faanh yie sienx, da'faanh yie sienx gorngv meih zorc duqv longx. Da'faanh meih gorngv meih zorc hnangv, meih laengz zorc hnangv, aeqv, ninh sienx gorngv longx mi'aqv. Mv nzunc hnoi mbuo buatc ninh za'gengh longx nyei fai? Mv dauh baengh jeiv nyei baengc za'gengh nyei nouh oc, nyei bou nyei baengc za'gengh duqv longx, weic zuqc ninh sienx, ninh yaac fih hnangv nyei, ninh longc hnyouv sienx Yesu haih zorc duqv ninh nyei bou nyei baengc longx oc. Liuz ninh mv zuqc gorngv, ninh gorngv, mbuox Yesu gorngv, Domh Gorx, meih mv zuqc mingh aqv lorqc. Meih kungx gorngv cuotv waac hnangv. Mv nyei, meih da'faanh meih laengz hnangv. Liuz da'faanh meih buatc yie sienx, meih za'gengh zorc duqv hnangv. Liuz nyei bou naaic ninh longx mi'aqv lorqc. Ninh nyei sienx fim ndongc naaic nyei oc. Ndongc naaic nyei sienx duqv longx, Yesu ziouc maiv zuqc mingh mv baac ninh nyei bou baengc duqv longx oc. Hnangv nor, wuov da'hmz kang mbuo hoqc taux nyei, fai wuov da'hmz kang nyei nyungc zeiv, nyei sienx fim nyei nyungc zeiv zorc baengc nyei jauv, se mbuo hoqc taux naaiv dauh baengh bieiv nyei jauv oc. Da'luoqc kang mbuo hoqc taux mienh camv, mienh camv nyei sienx fim. Liuz yiem Matv^tai Sou 9 zaang, yiem naaiv Matv^tai Sou 9 zaang oc. Matv^tai 9 zaang, Matv^tai Sou 9 zaang naaiv, 9 zaang 1 yiemc naaiv oc. Wuov zanc Yesu yiem, Yesu bieqc nzangv jiex wuov ngaanc ziqc kuaaiv-dorn taux ninh ganh nyei mungv, se wuov norm mungv a'jang mbuo gorngv wuov oc, Naa^saa^letv Mungv wuov, a'jang mbuo gorngv nor Kaa^be^naa^um se dongh wuov ninh yiem wuov. Liuz naaiv ih zanc naaiv ninh jiex taux ninh ganh nyei mungv se yiem wuov Naa^saa^letv Mungv, yaac mv bei oc. Se Kaa^be^naa^um Mungv oc. Kaa^be^naa^um Mungv hnangv oc. Yiem wuov Kaa^be^naa^um Mungv liuz aeqv, da'nyeic maaih mienh, maaih deix, naaiv mv zeiz gorngv se maaih dauh mienh fai oc. Ninh gorngv maaih deix mienh, maaih deix mienh dorh dauh butv baengh mbai mienh bueix jienv jiuc daaih lorz Yesu. Yesu buatc naaiv deix mienh sienx ndongc naaic longx, ninh ziouc mbuox baengh mbai mienh, Domh Gorx aah, Dorn aac, gunv bungx hnyouv maah! Meih nyei zuiz duqv guangc liuz aqv. Naaiv se mbuo buatc taux naaiv dauh mienh nyei sienx fim fai? Mv zeiz oc. Mv nzunc hnoi naaiv mbuo mangc buatc taux dongh mv deix mienh nyei sienx fim. Naaiv deix mienh ninh mbuo sienx gorngv Yesu haih zorc duqv dauh baengh mbai nyei mienh longx. Liuz aeqv, ninh mbuo fungx dauh baengh mbai bun Yesu zorc. Yesu mangc buatc naaiv deix mienh nyei sienx fim. Yietc naaiv deix mienh se caux jienv duqv wuov dauh mienh, ninh wuov dauh mienh baengh mbai wuov dauh mienh yietc zungv fih hnangv nyei. Ninh mbuo sienx gorngv Yesu zorc duqv ninh mbuo nyei baengc longx. Liuz aeqv, ninh mbuo cingx daaih tengx dorh naaiv dauh baengh mbai nyei mienh, gaeng naaiv dauh baengh mbai nyei mienh, dangv jienv lorz Yesu, buangh Yesu, heuc Yesu tengx ninh mbuo zorc. Liuz mv deix, mv dauh wuov, mv deix, mv dauh baengh mbai nyei baengc duqv longx se Yesu mangc buatc dongh wuov deix mienh nyei sienx fim, maiv zeiz wuov dauh mienh oc. Naaiv mbuo mangc ninh gorngv maiv mengh nyei oc. Yesu, maaih deix mienh dorh dauh butv baengh mbai mienh bueix jienv jiuc daaih lorz Yesu. Yesu buatc naaiv deix mienh sienx ndongc naaic longx. Mv deix mienh sienx ndongc naaic longx. Ninh mbuo sienx gorngv Yesu za'gengh zorc duqv ninh mbuo nyei baengc longx. Liuz aeqv, ninh mbuo ziouc sienx za'gengh dorh jienv dauh baengh mbai mienh daaih taux wuov, Yesu za'gengh tengx ninh mbuo zorc longx oc. Liuz maaih ziex nzunc mbuo, yie gorngv taux yiem norm dorngx naaiv, yie oix gorngv taux mbuo mienh camv nyei ziangh hoc. Mbuo daux gaux naaic, yie gorngv taux daux gaux nyei jauv yiem norm qangx. Maaih mienh camv nyei sienx Yesu zorc duqv meih nyei baengc fai dongh meih qiemx zuqc nyei dorngx haaix nyungc yaac baac fih hnangv nyei. Dongh meih haiz oix meih nyei, meih duqv wuov deix ga'naaiv wuov. Se gorngv meih maaih yietc dauh oix hnangv, 10 dauh naaic ninh mv oix. Yesu buatc mv deix mienh nyei sienx fim, mbuo daaih mangc oc. Yesu buatc mv deix mienh nyei sienx fim ndongc naaic longx. Liuz, Se gorngv mbuo daux gaux nyei ziangh hoc maaih nduqc dauh ganh hnangv, nyungc zeiv gorngv taux mienh camv nyei sic orqc. Naaiv se gorngv taux mienh camv nyei sic. Dongh wuov yiem jiu-baang, mbuo yietc zungv caangh laangh daaih gorngv mbuo oix longc nyungc ga'naaiv, mangc jienv nyungc ga'naaiv daux gaux. Weic mv baac maaih nduqc nduqc dauh hnangv gorngv taux beiv taux mbuo nyei jiu-baang fin-saeng ganh hnangv, daux gaux hnangv. Mv baac wuov deix jiu-baang mienh naaic daaih haiz hnyouv hungx mingh ganh bung, liuz mv oix gorngv naaic yie mbuo mv oix, fai naaic sueih binc fin-saeng meih tov duqv aeqv duqv, mv duqv baac yie mbuo yaac mv guen zuqc yie mbuo, Tin-Hungh bun mbuo nyei fai? Mv bun. Hnangv naaiv nor mbuo buatc taux mienh camv nyei sienx fim se yiem mv norm dorngx orqc. Wuov deix mienh nyei sienx fim, mv dauh baengc mienh nduqc dauh ganh hnangv ninh duqv longx. Se gorngv meih jiu-baang meih oix haaix nyungc, meih jouh haaix nyungc bun Tin-Hungh, yietc zungv nyei sienx fim, dongh wuov daux gaux wuov dauh mienh naaic, ninh zungv hungx mingh naaic, mv baac meih yietc zungv meih nyei sienx fim naaic, Tin-Hungh oix bun deix ga'naaiv meih orqc. Liuz naaiv se mbuo gorngv taux baengc nyei jauv. Liuz mv dauh baengc mbai nyei mienh duqv longx se weic mv deix mienh nyei sienx fim. Da'luoqc naaiv kang orqc, da'luoqc naaiv kang nyei sienx fim nyei jauv nyungc zeiv orqc. Da'cietv kang, yiem wuov Lugaa Sou, mbuo aengx daaih mangc yietc dauh mienh nyei nyungc zeiv, ninh mbuo nyei sienx orqc, ninh mbuo nyei sienx fim. Lugaa Sou da'betv zaang, fih hnangv nyei, da'betv zaang 40 yiemc mingh taux 55 yiemc. 40 yiemc naaiv fih hnangv nyei orqc. Yesu zorc dauh nduov m'sieqv dorn nyei baengc, aengx heuc dauh nduov fu'jueiv nangh daaih. Naaiv deix i dauh mienh nyei jauv se yietc zungv se hnangv gorngv taux longc ganh dauh nyei sienx fim orqc. Longc ganh dauh sienx fim, maaih yietc dauh se dongh mv dauh m'sieqv dorn naaiv ninh ganh nyei sienx fim. Naaiv hnamv daaih naaiv ndaauv nyei yie mv doqc orqc. Yie mv doqc, yie gorngv teix taux mv dauh m'sieqv dorn nyei, naaiv dauh mienh nyei baengc nyei jauv orqc. Liuz mv dauh mienh naaiv ninh nduov, ninh butv baengh hutv orqc. Baengh hutv mbuo hiuv duqv gorngv m'sieqv dorn nyei baengh hutv naaic gengh hnangv se gorngv ninh benx daaih za'gengh hniev nyei nor, mbuo za'gengh mv haih haaix nor noic duqv longx. Nor ninh za'gengh kouv nyei, mv baac ninh hiuv duqv gorngv Yesu naaic haih zorc duqv longx. Liuz mv deix Ging-Sou naaiv mbuo doqc jienv mingh nor, ninh buatc taux mv dauh baengc mienh naaiv, ninh gorngv maaih dauh, da'wuov 41 wuov ninh gorngv maaih dauh gunv wuic mienh nyei mbuox heuc Yaalatv daaih taux ninh mbaapv njiec Yesu nyei zaux-hlen, njiec qaqv tov Yesu. Naaiv ninh yaac mv dauh Yaalatv naaiv ninh oix ninh nyei fu'jueiv, ninh fu'jueiv daic aqv, mangc jienv daic aqv, aav lamh daic aqv. Liuz ninh daaih longc qaqv tov mv baac ninh, Yesu maiv gaengh zeiz, maiv gaengh taux ziangh hoc Yesu zorc mv dauh mienh. Liuz mv baac ninh za'gengh longc hnyouv nyei gueic jienv tov. Mv dauh Yaalatv naaiv ninh gueic jienv tov, ninh gengh njiec qaqv nyei tov, heuc Yesu gunv mingh tengx ninh aqv, ninh nyei fu'jueiv gengh daic aqv. Liuz ninh gengh hnangv nor wuov norm ziangh hoc naaic ninh gengh sienx nzengc gorngv Yesu za'gengh zorc duqv ninh nyei baengc nyei, Yesu tengx duqv ninh nyei sieqv nyei, mv gunv daic mv baac Yesu heuc duqv nangh nyei. Liuz ninh za'gengh sienx, sienx naaic ninh longc qaqv tov mv baac maaih dauh nduov m'sieqv dorn naaic yiem wuov daaih 43 wuov yiemc wuov ninh gorngv maaih dauh m'sieqv dorn butv baengh hlutv duqv 12 hnyangx aqv orqc. Duqv 12 hnyangx aqv. Liuz mv dauh baengh hlutv nyei mienh naaiv ninh weic haaix diuc ninh hnangv nor zoux? Ninh gan jienv Yesu mbuo mingh, ninh hiuv duqv gorngv Yesu zorc duqv ninh nyei baengc longx mv baac ninh mienh camv daaih ninh mingh mv taux. Ninh mingh mv taux fai ninh mbengx jienv mingh. Ninh hnamv jienv mbengx jienv mingh naaic, ninh nyei sienx fim naaic hnangv nor, mbuo za'gengh buatc ninh nyei sienx fim naaic gengh hlo gau oc. Liuz ninh funx, ninh sienx gorngv ninh mingh taux hluo zuqc Yesu nyei, nduov wuov lui-juoqv hnangv, da'faanh hluo zuqc diqv dien hnangv, ninh gorngv sienx gorngv ninh nyei baengc longx aqv. Nzunc hnoi mbuo mangc jienv mingh ninh za'gengh hnangv nor oc. Liuz aeqv, mv dauh m'sieqv dorn naaiv butv baengh hlutv duqv 12 hnyangx, ninh mingh lorz ndie-sai zorc ninh ganh nyei baengc, zaux gau, ninh nyei haaix nyungc zinh nyaanh yaac nzengc mv maaih aqv. Mv baac ninh hiuv duqv gorngv Yesu, ninh haiz mienh gorngv Yesu zorc duqv longx nyei, Yesu haih zorc longx nyei. Liuz 44 yiemc wuov, ninh ziouc mbengx jienv mingh. Mienh camv haic ninh mingh mv taux, mv baac ninh sienx dingc gorngv ninh mbengx taux ninh hluo zuqc diqv dien Yesu hnangv, mv baac Yesu tengx ninh zorc longx. Taux Yesu nyei nqa'haav nqaang hnangv oc, hluo Yesu nyei lui-juoqv. Hluo Yesu, hluo zuqc Yesu nyei lui-juoqv. Liuz ninh hluo zuqc Yesu nyei lui-juoqv liuz, Yesu haiz maaih mienh hluo zuqc ninh mi'aqv. Liuz mv nzunc hnoi, mv dauh baengh hlutv nyei mienh ziouc liemh zeih, ninh nyei baengh hlutv liemh zeih dingh wuov zanc oc, liemh zeih dingh wuov zanc. Liuz Yesu naaic gaax, Haaix dauh hluo zuqc yie? Mv baac ninh sai-gorx gorngv, Mv maaih saah, mienh camv, meih kuatv zuqc meih hnangv saah? Ninh hiuv duqv nyei oc. Yesu hiuv duqv mv dauh mienh nyei sienx fim. Ninh, mv dauh mbuo buatc taux mv dauh baengh hlutv mienh nyei sienx fim naaiv hlo jiex yaac fih hnangv nyei. Ninh yaac longc sienx fim, ninh cingx daaih haih duqv ninh nyei baengc longx. Ih hnoi mbuo gorngv taux sienx fim zorc mbuo nyei baengc, dongh mbuo buangh zuqc baengc fai buangh zuqc haaix nyungc nyei ziangh hoc, mbuo tov Tin-Hungh, mbuo jouh Tin-Hungh nyei, mbuo hnangv nor longc mbuo nyei sienx fim. Yie oix dorh mv deix mienh nyei nyungc zeiv, mv deix mienh nyei sienx fim nyei nyungc zeiv daaih bun mbuo zuonc oc. Bun mbuo longc mbuo nyei hnyouv za'gengh sienx, ninh duqv longx nor ninh za'gengh longx oc. Yiem naaiv fih hnangv nyei, mv dauh Yaalatv naaiv, ninh yaac fih hnangv nyei. Ninh nyei sieqv mingh gau, ndo wuov heuc gau Yesu mv daaih. Mienh camv haic, Yesu daaih mv gaengh duqv. Liuz aeqv, Yesu zorc mv dauh baengh hlutv nyei mienh nyei baengc longx mi'aqv. Liuz nqa'haav mv dauh Yaalatv naaiv aengx heuc jienv mingh, ninh mbuo maaih dauh nor daaih taux gorngv mbuox ninh gorngv, Gorx aac, meih nyei fu'jueiv zungv daic mi'aqv. Meih hnangv nor heuc aengx mingh la'nyauv nyei Ziouv caux naaiv? Mv baac ninh hiuv gorngv, se gorngv Yesu zoux duqv nyei, Yesu zorc duqv nyei, mv baac nqa'haav ninh gan jienv mingh. Yesu gan jienv mingh taux wuov, ken heuc ninh nyei sieqv jiez sin daaih maah. Ninh buatc ninh nyei die nyei sienx fim za'gengh ndo wuov maaih sienx fim liuz aeqv, ninh ziouc zorc ndo wuov mv dauh sieqv nyei baengc. Mv zeiz zorc baengc, ninh heuc nangh daaih oc. Ninh heuc nangh daaih. Naaiv se ninh nyei die nyei sienx fim. Mv dauh naaiv oc, mbuo buatc taux. Liuz mbuo aengx mingh lorz taux wuov da'betv deix nzengc aqv oc. Da'betv yie dorh naaiv mbuo naaiv norm nyungc zeiv hnangv oc. Da'betv wuov kang gorngv taux fih hnangv nyei mienh camv nyei sienx fim oc. Mv nzunc fih hnangv nyei mienh camv nyei sienx fim. Yiem Matv^tai, Maako Sou da'7 zaang 31 mingh taux 32 yiemc wuov. Maako Sou da'7 zaang 31 mingh taux 32 yiemc naaiv oc. Naaiv nzunc fih hnangv nyei mienh camv nyei sienx fim oc. 31 yiemc naaiv, Yesu ziouc leih nqoi Tailatv Deic-Bung, Tailatv jiex taux Sai^ndorn Zingh. Naaiv se yiem I^saa^laa^en Mienh nyei deic-bung oc. Ninh mbuo gorngv taux nyei se yiem naaic norm deic-bung. Liuz oix gorngv muonc nor mbuo gorngv taux ninh yiem norm zingh naaic se hnangv haaix nor, mv baac ih hnoi mbuo gorngv taux sienx fim zorc baengc nyei jauv, yie mv gorngv taux naaic oc. Liuz aeqv, jiex taux Sai^ndorn Zingh, yangh Totv^mbu^li Saengv mingh Gaa^li^li Kuaaiv-Dorn. Naaiv se Gaa^li^li Kuaaiv-Dorn naaiv mbuo buatc taux se yiem naaic mienh camv nyei ziangh hoc, mienh camv yiem naaic zorqv mbiauz fai ziex nyungc zoux nyungc la'haaix, ninh mbuo zoux nyanc zoux hopv nyei dorngx yiem naaic camv nyei, mv baac Yesu mingh naaic oc. Hiuv duqv naaic maaih mienh qiemx zuqc tengx, Yesu mingh naaic liuz, 32 wuov yiemc wuov, maaih deix mienh dorh dauh normh ndung mbienc louc nyei mienh daaih tov Yesu maan jienv ninh. Yesu dorh wuov dauh mienh cuotv mingh lengh nyei dorngx, leih nqoi zuangx mienh. Ninh longc buoz-ndoqv coqv jienv wuov dauh nyei i bung m'normh kuotv, aengx tuiv wuom-nzuih daaih zaah jienv wuov dauh nyei mbienc. Yesu ziouc cau hmien mangc gu'nguaaic lungh, tauv domh qiex, aengx gorngv mbuox wuov dauh mienh, E^faa^taa, eix leiz se, Koi nqoi maah! Koi nqoi mv dauh mienh nyei nzuih, gorngv waac maah! Oc, naaiv deix naaiv yaac fih hnangv nyei. Naaiv kang naaiv mbuo buatc taux naaiv ninh gorngv hnangv nor, maaih deix mienh dorh, maaih deix mienh, dongh wuov deix mienh nyei sienx fim. Mv dauh mienh naaiv ninh mbuo sienx gorngv hnangv ih zanc mbuo naaiv maaih mienh mv haih gorngv waac. Yie duqv guangc taux naaiv nor, yie oix gorngv norm nyungc zeiv se maiv zeiz zinh ndaangc Ging-Sou gorngv. Ih zanc yie duqv guangc jiex cuotv daaih oc. Liuz, maaih dauh yietc dauh mienh nor yiem wuov Hà Nội deic-bung, Janx-Zei mienh oc. Yie mbuo naaiv mbuo gorngv Việt Nam nyei Janx, Việt Nam mienh. Liuz, mv dauh mienh naaiv ninh mv haih gorngv naaiv, ninh nyei mbienc louc fai hnangv nor mv bei, ninh mv haih gorngv nyungc, mv haih gorngv waac. Liuz, ninh mbuo maiv zeiz, ninh mbuo hnamv daaih dongh deix mienh naaic, norm jiu-baang nyei mienh naaic, ninh mbuo sienx gorngv mv dauh mienh naaiv ninh mbuo longc qaqv jouh Tin-Hungh, hnamv daaih Tin-Hungh oix koi ninh nyei nzuih bun ninh haih gorngv waac. Ninh gorngv ninh nyei normh ndung nor, ninh oix bun tong daaih laaic daaih muangx duqv haiz. Liuz aeqv, mv deix mienh naaiv longc qaqv nyei daux gaux. Yietc hnoi ninh mbuo daux gaux buo nzunc, yietc hnoi daux gaux buo nzunc. Daux gaux liuz mv longx, mv baac ninh mbuo mv buatc hnangv nor, mv baac ninh mbuo daux gaux, daux gaux liuz mv longx, daux gaux. Daux gaux liuz ninh mbuo daux gaux gorngv ninh mbuo buatc wuov dauh naaic ninh ganh nyungc ninh nyei fiem-fingx fai ninh maiv hnangv wuov nor mi'aqv. Liuz buatc ninh gauh nzang daaih buatc hnangv jangx ninh mienh gorngv hnangv naaiv naaic ninh haiz nyei nor. Liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo ziouc heuc ninh mongh nzuih gorngv waac, mongh nzuih gorngv waac. Yie za'gengh buatc jienv oc, buatc jienv ninh mbuo hnangv nor zoux zoux liuz aqv, yie yaac fih hnangv nyei gorngv, mv hiuv duqv gorngv ninh haih nyei sienx fim wuov norm ziangh hoc wuov mv gaengh buatc jiex naaic, yie yaac fih hnangv nyei hnamv daaih naaic, ninh nyei mbietc louc fai norm ndung norm mbuo gorngv waac ninh zungv haiz, ninh hnangv nor haih zuotc duqv waac gorngv. Mv baac Ziouv haih tengx ninh kuaai nqoi daaih ninh nyei normh daaih, ninh haiz waac aqv nor, hnamv daaih norm ziangh hoc ninh haih gorngv aqv oc. Ninh mbuo zoux hnangv nor nor, ninh haiz mi'aqv nor ninh haih gorngv aqv. Liuz ninh mbuo gorngv, gorngv hlo nyei oc, meih nqoi nzuih, kuaai nzuih, kuaai normh, meih normh haiz nyei fai? Kuaai nzuih daaih gorngv waac, Haa^le^lu^yaa, Haa^le^lu^yaa. Kuaai meih nyei nzuih gorngv waac, kuaai meih nyei nzuih gorngv waac. Gorngv jienv heuc jienv ninh yiem wuov jiex, wuov jiex ziepc nzaangc, ninh mbuo zoux jienv ziepc nzaangc dieh daaih yiem wuov, zoux jienv dieh daaih yiem wuov doqc Ging-Sou nyei dieh wuov, dorh faaux wuov mingh daux gaux liuz, wuov dauh fin-saeng heuc jienv ninh daaih, daaih, gan jienv ninh daaih, gan jienv ninh daaih, hluotv jienv daaih, meih nqoi nzuih, nqoi nzuih, nqoi nzuih maeqv, wuov zorqv buoz an jienv ninh nyei nza'baengx, an jienv ninh ganh wuov dauh fin-saeng nza'baengx. Hnangv nor hnangv nor morngx morngx nzuih nor, zorqv buoz buoz-ndoqv nor zoux morngx nzuih gorngv waac. Gorngv jienv daaih, gorngv jienv daaih, gunv daaih, gunv daaih, wuov dauh ga'naaiv, wuov dauh sieqv oc, janx-sieqv, ninh ziouc wuov liemh oix gorngv waac cuotv naaic, ninh ziouc morngx morngx nzuih aqc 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 hnangv nor oc, aqc aqc zoux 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 jienv mingh daaih ninh gorngv, ninh gorngv cuotv dauh joux, ninh gorngv, Yesu, Yesu, Yesu. Wuov dauh fin-saeng gorngv, Yesu, Yesu, Yesu. Ninh, Yesu, Yesu hnangv nor gorngv. Daaih ninh gorngv, Tin-Hungh, Tin-Hungh. Ninh gorngv, Tin-Hungh, Tin-Hungh. Gan jienv wuov dauh fin-saeng gorngv, gorngv jienv mingh daaih ninh gorngv, Maa, maa, maa. Ninh gorngv, Maa, maa, die, die. Ninh gorngv, Die. Liuz, yiem naaic daaih ninh mbuo gunv zoux gunv zoux naaic, ninh mbuo gorngv bun ninh, ninh haih gorngv, haih gorngv jienv waac mingh oc. M'dauh mienh yie za'gengh buatc jienv ninh haih gorngv waac daaih oc. Naaiv mbuo buatc taux gorngv dauh normh ndung mbietc louc nyei mienh Yesu longc mv deix mienh nyei sienx fim, mv deix mienh sienx gorngv naaic dauh mienh naaic ninh mbuo haih zorc duqv longx nyei. Yesu haih zorc duqv longx nyei liuz, mv deix mienh naaic sienx liuz, Yesu za'gengh zorc m'dauh mienh normh ndung mbietc louc. Muangx normh ndung nor ninh daaih muangx haiz nyungc aqv, ninh mv haih gorngv nyungc, ninh mienh gorngv naaiv ninh mv haiz, ninh mv haih zuotc aqv. Liuz mv baac Yesu zorqv ninh nyei normh zorc longx daaih. Yesu zorqv ninh nyei mbietc zorc longx daaih bun ninh haih gorngv waac oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi mbuo buatc taux naaiv deix sienx fim nyei jauv se maaih buo nyungc taux mbuo nyei maengc oc. Yiem mbuo liuz mbuo duqv hoqc taux nduoh kang nyei jauv se dongh mv deix mienh nyei sienx fim nyei nyungc zeiv daaih taux mbuo. Liuz mv nzunc hnoi mbuo nyei oix zuqc maaih buo nyungc zoux yiem mbuo nyei setv mueiz naaiv oc. Yie oix dorh mv deix Ging-Sou nyei waac daaih bun mbuo an jienv mbuo nyei hnyouv, tengx mbuo haaix zanc mbuo jouh Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc sienx mv deix, sienx naaiv wuov Tin-Hungh hnangv haaix nor sienx oc. Tin-Hungh mbuo hiuv dingc Tin-Hungh hnangv nor tengx mbuo. Liuz da'yietv nyungc, a'jang Matv^tai Sou da'7 zaang da'7 yiemc mingh taux da'8 yiemc wuov, da'yietv nyungc naaic mbuo mv dingh liouh nyei. Mbuo sienx mv baac mbuo mv dingh liouh nyei tov. Mbuo sienx mbuo oix zuqc tov oc. Mbuo oix zuqc tov ninh cingx haih duqv. Haaix nyungc mbuo qiemx zuqc longc mbuo mv tov, mbuo kungx gorngv, yie ndau longc hnyouv hnamv hnangv, naaiv yie oix duqv nyungc. Mv baac mbuo mv gorngv cuotv, dongh wuov bun nyei mienh fai ninh oix bun nyei lorqc, mv baac ninh hnangv nor haih hiuv duqv gorngv meih longc fai mv longc oc. Naaiv nyei leiz se da'yietv nyungc se hnangv nor. Mbuo oix zuqc tov taux duqv, mbuo oix zuqc jouh, mbuo oix zuqc tov, mbuo za'gengh qiemx zuqc, mbuo za'gengh lorz, mbuo za'gengh tov, za'gengh ngaengv gaengh hnangv yiemc Ging-Sou gorngv nor, ngaengv gaengh, gaengh cingx nqoi daaih bun mbuo oc. Mbuo tov Tin-Hungh, tov Yesu tengx mbuo, Yesu cingx daaih haih hiuv duqv gorngv mbuo oix longc haaix nyungc. Ninh buatc mbuo nyei hnyouv nyei, mv baac meih maiv guai nzuih tov. Ninh mv hiuv duqv gorngv naaic ninh oix deix nyei, mv baac maaih deix ninh mv oix longc oc. Liuz Tin-Hungh naaic ninh buatc nzengc, meih oix longc nyei, mv baac meih mv guai nzuih tov. Mv baac meih guai nzuih tov, Tin-Hungh ninh za'gengh bun meih, meih za'gengh longc. Da'nyeic nyungc se, da'nyeic kang mbuo nyei dorh daaih longc nyei se oix zuqc sienx. Oix zuqc sienx dingc Tin-Hungh za'gengh zorc duqv meih nyei baengc. Yiem wuov Hipv^lu Sou wuov oc, jang mbuo da'yietv mbuo gorngv taux wuov, da'yietv nyei, da'yietv kang mbuo gorngv taux wuov, da'nyeic kang mbuo gorngv taux nyei wuov oc. Naaiv ih zanc mbuo benx taux da'faam wuov kang nyei, mbuo jang mbuo hoqc da'yietv wuov kang wuov benx taux da'faam wuov kang nyei nduov wuov, nyei sienx nyei dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Da'nyeic, mbuo oix zuqc sienx Tin-Hungh za'gengh haih tengx duqv mbuo, za'gengh maaih Tin-Hungh. Sienx dingc mbuo mv buatc jiex, mbuo mv hiuv duqv, mbuo mv buatc nyei ga'naaiv, Tin-Hungh oix zoux bun meih, Yesu oix zorc longx bun meih. Aeqv, meih daux gaux naaic meih buatc nyei fai? Meih hiuv duqv Tin-Hungh za'gengh tengx meih nyei fai mv tengx? Mv hiuv, mv baac mbuo sienx dingc gorngv Tin-Hungh tengx mbuo, Yesu tengx mbuo nyei, liuz mbuo haih duqv oc. Liuz da'faam nyungc dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc se oix zuqc sienx Tin-Hungh ninh laengz liuz wuov deix waac naaic, ninh maiv la'kuqv fai ninh maiv bungx ndortv. Buatc meih sienx liuz ninh, meih za'gengh sienx ninh, ninh mv bungx ndortv. Ninh oix tengx meih zorqv, oix tengx meih zorc dongh wuov meih qiemx zuqc longc nyei deix ga'naaiv naaic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo ih hnoi mbuo hoqc nyei taux sienx fim, longc mbuo nyei sienx fim. Ih hnoi naaiv longc mbuo nyei sienx fim tov dongh mbuo zorc baengc nyei jauv fai tov dongh mbuo oix longc nyei ga'naaiv, liuz mbuo duqv hoqc taux njiec ga'naaiv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc.